أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Onlar öyle kimselerdir ki biz onlara namaz ikame ederler ve zekat verecekler ve iyilikleri emredecekler ve kötülüklerden insanları alıkoyacaklar ve bütün işlerin sonucu Allah'ın elindedir. Bu ayet-i kerimede Yüce Allah müminlerin dikkatini şu yöne çekmiştir. Gerçek müminler onlardır ki güç ellerini geçince zaaf ve rahatsızlıktan sonra emniyete kavuşunca iyilikleri durumda hür bir şekilde kendi ibadetini dillerini göre amel etme fırsatı ellerini geçince onlar dünyaya dikkat etmediler. Aksine namazı ikame ederler. Kendi namazlarına dikkat edenler olurlar. Kendi camilerini doldururlar. İnsanlığa hizmet edenler Allah-u Teala'nın korkunu kalplerinde tutarak fakirlere ve miskinler için mallarından para harcarlar. Dinin yayılması için özveride bulunurlar. Allah-u Teala'nın dinin işaati için kendi mallarından para sarf ederek onu pak mal haline getirirler. İyilikleri emrederler, kendileri de dikkat ederler ve diğerleri yapmalarına Allah-u Teala'nın ve onun kullarının hakkını vermeye dikkatlerini çekerler. Uzak dururlar ve insanları da uzak tutarlar. Bütün bu işler Allah-u Teala'nın korkusuyla olur. Allah-u Teala'nın emrinden dolayı olur. O yüzden Yüce Allah dahi onların en iyi neticeleri kendilerine verir. Çünkü her şeyin kararını Allah verecektir. Onun için
Allah-u Teala'nın hidayetine göre, onun emrine göre, onun korkusunu göz önünde bulundurarak, kalpte bulundurarak yapılırsa, onun sonucu kesinlikle iyi olacaktır. Bu usulü konu, eğer aramızdan her birimiz bunu anlarsak, o zaman biz Allah-u Teala'nın lütuflarını elde edenler olacağız. Siz burada Mehdiyabad'ta bir cami yaptınız. Aynı şekillerde geçen günlerde Fulda'da ve Gizen'de dahi camilerin açılışı yapılmıştır. Almanya cemaati 100 caminin altında Allah-u Teala'nın lütfuyla cami yapabilmektedir ve Allah-u Teala cemaatin üyeleri camilerin yapımı için mal özverisinde bulunurlar ki Allah-u Teala emrine göre hem amel ederek biz kendi ibadetimizin seviyesini yükseltmeliyiz. Buraya gelerek Pakistan'dan buraya hicret ederek geldikten sonra bizim mal durumumuz daha iyi olmuştur. Bu aramızdan her birimiz şuna dikkatimizi çekmelidir. Biz Allah-u Teala'nın yolunda harcayalım ve onun evini yapalım ki orada birlikte buluşarak namazı ikame edelim. İmamın arkasında cemaatle birlikte namaz edebilelim. Cemaatlerimizde öyle bir durum yaratabilelim ki Allah'a doğru haliseten bizim dikkatimizi çekilmiş olsun. Hür bir şekilde Allah-u Teala'nın ibadetin hakkını verelim. Pakistan'da bize din hürriyeti verilmiyor. Orada ülke yasası cami yapmamıza manidir. Hür bir şekilde ibadet etmeye izni vermiyor ki biz orada Allah-u Teala'nın ibadetinin hakkını verelim. Ama burada Allah-u Teala'nın hakkının verilmesi için biz camileri yapıyoruz. Bize Yüce Allah mal bakımından dahi lütufta bulunmuştur. Her birimiz onu düşünmeliyiz. Onun için biz onun kullarının haklarını vermeye dahi çaba sarf edeceğiz ve ediyoruz da. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdik ki manevi ve ahlaki durumlarımızı düzeltelim. Bizim bu camilerimiz şu yöne dikkatimizi çekenlerdir ve olmalıdır da bu düşüncedir işte. Ve buna tam olarak amel etme çabamız var. Ki her bir Ahmedi, burada kalan her Ahmedi onu yapmalıdır. Kendi beyninde ve kalbinde onu tutmalıdır. Ve ameliyle onu ispat etmesi lazım. Yoksa camiler yapmak faydasızdır. Onun için her Ahmedi hatırında tutmalı. Onların gayesi cami yapmakla tamamlanmayacak. Aksine o zaman tamamlanacak ne zaman ki haliseten Allah-u Teala'nın ibadetine doğru dikkat edeceğiz. Ve namazlarımızı ikame edeceğiz. İmamın arkasında namaz için camiye geleceğiz. Dikkatimizi namazlarda Allah-u Teala'ya doğru tutacağız. Onu ikame edeceğiz. Eğer dikkat sağa sola çevriliyorsa hemen dikkatimiz geri tekrar namaza ve Allah'a onu döndüreceğiz. Bunun gerçeğini anlayacağız. Ki namazda biz Allah-u Teala ile konuşma fırsatını elde etmiş oluyoruz.
Yalnız gagalamıyoruz, secde etmiyoruz, Arapça beyan etmiyoruz kelimeleri. Kendi dilimizle de dua etmeliyiz. Öyle namaz etmeliyiz ki, çaba sarf etmeliyiz ki Allah-u Teala ile mülaki olalım. Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bir muttakinin sıfatlarından bahsederek, gerçek müminin sıfatlarından bahsederek şöyle buyuruyor. Yukîmûne salat yapanlardır onlar. Namazı ikame ederler. Ayağa kaldırırlar. Ayakta tutarlar. Muttaki nasıl oluyorsa namazı ayakta tutar. Namaz bazen düşüyor. Tekrar onu ayağa kaldırıyor. Muttaki Allah'tan korkarak, Allah'tan korkandır, korkuyordur ve namazı ikame ediyordur. Bu durumda değişik vesveseler ve tehlikeler dahi oluyor. Onlar doğarak ona mani oluyorlar. Kalplerin vesveseleri, düşünceleri Allah-u Teala tarafından dikkatini başka türlü yöne çevirirler. Bu kalbin vesveseleri ve düşünceleri Allah-u Teala'dan başka yöne onun dikkatini çeviriyorlar. Namazın düşmesi de işte budur. Ve geri onu ayağa kaldırmak da budur. Tekrar Allah'a dikkat edelim. Ancak eğer kalpte takva varsa, bir muttaki, gerçek bir mümin, nefsin bu çekişmesinde dahi namazı ayağa kaldırıyor. Ayakta tutuyor. Namaz düşüyor. Dikkat sağa sola oluyor bazen. Fakat takva şunu istiyor ki çaba sarf ederek tekrar namazı ikame edelim. Tekrar dikkatimiz namaza dikkatimiz olsun ve Allah-u Teala'ya dikkatimiz olsun. Bunu ayağa kaldırmak budur. O külfetle ve çaba ile onu sık sık ayağa kaldırıyor ve eğer müstakil olarak namazda insan namaza bağlı kalırsa, şuna çaba sarf ederse ki ben kendi namazımın en üstün seviyesine ulaşmalıyım. O zaman bir zaman geliyor ki Yüce Allah kendi kelamı vasıyla hidayet veriyor ona. Sonra hidayeti izah etti Mesih Aleyhisselam. Hidayet nedir? O öyle bir durumdur ki namazı ikame etmek ve onu çaba sarf etmek, ayağa kaldırma çabası olmuyor yalnız. Namaz düştü, dikkatimiz çevrildi ve tekrar dikkat oldu namaza doğru muamele bu olmuyor. Aksine hidayeti elde ettikten sonra namaz onun için bir gıda menzile yerine geçiyor. Sanki insan yemek yiyordur beden için. Aynı şekilde manevi ilerlemek için, neşnuma için gıda haline gelmiş oluyor. Beslenmek için. Nasıl maddi gıda olmadan insan hayatta kalamaz. Ben izah ediyorum Emirül Müminin diyor. Maddi gıda olmadan insanın hayatı kalamıyor. Aynı şekilde namaz olmadan insanın hayatı kalamıyor. Ve yalnız bu kadarla kalmayıp yalnız hayatı ayakta tutmak için yemek yemeliyiz. Yalnız bu kadar değil. Aksine bu öyle değil ki bu gıdanın lezzeti dahi insan duyuyor. Mesih Aleyhisselam dedi ki namazda öyle zevk veriliyor kendisine. Sanki çok susuzluk anında soğuk suyun lezzeti oluyorsa. Çünkü rağbet ile insanı içiyor. Doyuyor onunla ve lezzet duyuyor onu içmesiyle. İnsan susamış olursa, susuzluğu aşırı derecede olursa, kötü durumda olursa, su bulamıyorsa, sonra su bulursa ve soğuk su bulursa, onun aldığı lezzet aynen böyledir. Nasıl ki gerçek hidayete ermiş olan birisi namaz ile buluyor o lezzeti. Sonra başka bir örnek değil. Adamın birisi aç olursa ve en güzel bir yemek kendisine verilirse lezzetli, onu yiyerek mutlu oluyor.
Gerçekten böyle bir mutluluk gerçek namaz kılana nasip oluyor. İşte bu azlardır. Gerçekten namazlardır. Mutlu olarak namaz kılmalıyız. Bir yük olarak düşünerek değil. Hatta öyle bir örnek dahi verdi Mesih Muhammed Aleyhisselam. Gerçek mümin için namaz bir çeşit neşedir. Sarhoşluk. Bir sarhoş eğer içki bulamıyorsa eziyet duyuyordur. ızdırap duyuyordur. Rahatsız oluyor. Ancak namazın eda etmesiyle onun kalbinde belli bir surur ve mutluluk ve rahat oluyor. Mesih Aleyhisselam dedi ki kelimelerde o lezzeti beyan etmek mümkün değil. Gerçek namaz kılana verilen lezzet. Dedi ki Mesih Aleyhisselam gerçek muttaki, mümin muttaki namaza lezzet bulur. Onun için namazı süsleyerek kılmalıyız. Dedi ki namaz bütün ilerlemenin köküdür ve basamağıdır. Onun için denilmiştir ki namaz müminin miracıdır. Ve onun vasıtasıyla insan Allah-u Teala'ya ulaşabilir. Kısacası camiler eğer bizim olursa öyle namaz eda etmek için olmalı. Biz cami yapmaya dikkat edersek şu miracı elde etmek için bu miraç olmalı bizim. Bu vasıtadır ancak ki insanı Allah'a götürebilir. Ve Allah-u Teala ile konuşma fırsatını kendisine veriyor. Onun için ümitsiz olmamalıyız. Bu makamı nasıl elde edilir? Tam çaba ile bu makam Allah-u Teala veriyordur. Birçok insanlar soruyorlar. Bana yazıyorlar hala. Namazda dikkatimizi çekilmiyor. Onun tedavisi bu. Çaba sarf ederek sık dikkatimizi çekelim. Mesih Aleyhisselatü Vesselam meclisinde dahi adamın birisi bu soru sordu. Benim kalbim bugünlerde öyledir ki namazda lezzet bulamıyorum, ağlayış bulamıyorum. Ben çok eziyet içinde kalıyorum bu sebepten dolayı. Çünkü bir defa namazın lezzetini duydum. Şüpheler kalbimde doğuyor. Onları çok reddediyorum. Ancak vesveseler benim peşimi bırakmıyor. Ne yapayım? Mesih Aleyhisselam buyurdu. Bu dahi Allah-u Teala'nın lütfudur. Minnetidir ki insan bu gibi vesveselere yenik düşmüyor. Vesveseler vardır. Onlar senin üstüne çıkmalarına izin vermemişsin. Buyurdu ki bu öyle bir durum olursa insan bu vesveselerin üstüne çıkmalarına izin vermezse kendisine bu dahi sevap durumudur. Allah-u Teala bunun dahi sevabını veriyordur. Öyle rahim ve kerimdir Allah. Nefs-i ammara sahibinin haberi olmuyor ki kötülük nedir. O kötülük yapmaya devam ediyor. Bilmiyor. Nefs-i levvamedir. Kötülük yapıyor fakat daima utanıyor. Kötülük yaptıktan sonra bu nefs-i levvame durumu var ya, bunda insan utanırsa kötülük yaptıktan sonra his olursa onun dahi sevabına nail oluyordur. Tövbe ediyor utanarak. Böyle bir insan nefsine köle değildir. Hiç rahatsız olmamalısın. Vesveseler varsa onları uzaklaştırmaya çalışıyorsan sevabına nail oluyorsun. Allah-u Teala'nın sevabını dahi veriyordur. Böyle insan nefsin kölesi değil. Ve bunda olmak bir derece kadar gereklidir. Bundan rahatsız olmamalıyız. Çünkü bunda büyük sevaplar vardır. Şöyle ki Allah-u Teala kendisi nur ve sekinet veriyordur. Allah-u Teala'nın rahmetinin zamanı oluyor ve insan rahat buluyor. Ve insan yorulmamalı. Secdede
Ya Hayyu Ya Kayyum rahmet-i astagis çok okuyunuz. Ya Hayyu Ya Kayyum rahmet-i astagis çok okuyun. Fakat hatırınızda olsun. Acelecilik korkunçtur. Aceleci olmamalısınız. İslam'da insan cesur olmalı. Aceleci olan cesur değil, korkaktır. Yılların çabasından sonra sonunda şeytanın saldırıları zayıflaşıyor ve açıyor. İşte bu usulü sözü daima hatırımızda tutmalıyız. Aceleci olmamalıyız. Ve mustakil Allah Teala'ya sarılmalıyız. Onun önünde eğilmeliyiz. Sonunda bir gün şeytan yenik düşecek ve kaçıp gidecek. Ancak eğer aceleci olursanız, namazı ikame etmeye tam olarak çaba sarf etmezseniz, o zaman insan şeytanın yakalanmasına yakalanır. Genellikle görülür. İnsan acelecidir. Hemen eğer bir şey bulamazsa diyor ki dua etmenin bir faydası olmadı. Şunu unutmamalıyız. Yalnız maddiyat insan eğer isterse bu gibi dualar Allah-u Teala kabul etmez. Evet. Allah-u Teala'dan manevi ve dini ilerleme istenilirse, Allah-u Teala'ya yaklaşmak istenilirse Allah-u Teala yaklaşıyordur. Ve daha sonra onun dünyadaki ihtiyaçlarını dahi gideriyordur. Allah Teala'dan istemek için bazı yollar ve usuller vardır. Onlarda yürümeliyiz. Bu nasıl olabilir? Ki Allah-u Teala bir tarafta şunu desin: Ud'uni astajib lakum. Siz bana dua edin, ben sizin dualarınızı kabul edeceğim. Ve diğer taraftan insan dua etmeye devam etsin ve Allah-u Teala kabul etmesin. Bu nasıl mümkün? Vaad edilen Mesih Aleyhisselam bu konuyu beyan ederek şöyle diyor: namazlarda dualar ve salavat vardır Arapçada. Fakat size haram değil ki namazda kendi diliyle dua edin. Allah-u Teala'nın emridir. Namaz odur ki içinde tezerru ve huzur-i kalp olsun. Kalp huzuru olsun. Tezerru yaratın. Kalbinizi yumuşatın. Allah'ın korkusu olsun kalbinizde. Ben Allah-u Teala'nın önünde duruyorum. Ondan istiyorum. Bu gibi insanlar günahları uzaklaşıyor. Ancak onlarda tezerru oluyor. Buyurdu ki Mesih Muhammed Aleyhisselam innal hasenate yüzhebne seyyat buyurdu Allah-u Teala. Yani iyilikler kötülükleri uzaklaştırır. Burada hasenat demek namaz demektir. Ve huzur ve tezerru kendi lisanımızla dua etmekle insana nasip oluyor. İnsanın kalbi yumuşuyor. Kendi lisanıyla dua ederse ancak olur ki anlasın ki ben ne istiyorum. Dedi ki kendi lisanınızla dua edin. Sonra diyor ki Allah-u Teala'nın öğrettiği dualar gereklidir, onları yapmalıyız ve onlardan en iyi dua Fatiha duasıdır. Çünkü camidir o. Mükemmeldir. Tamdır. Fatiha suresinde bize bir dua öğretmiştir. Ehdina sıratal mustakim. Bunun anlamı çok geniştir. Ve izah ederken Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle diyor: bir insan bir çiftlik yapmasını öğrenirse çiftliğin en iyi yoluna ulaşmış olacak. Tarla sürmeyi öğrenirse ne zaman gübre atmalıyım, ne zaman su vermeliyim, ne zaman sprey yapmalıyım. O zaman onun bu durumu olursa o sırat-ı mustakima ulaşmış oldu. Kendi o sahada
çiftlik sahasında. Aynı şekilde siz Allah-u Teala'nın ya mulakamanın sırat-ı müstakimini öğreniniz. Dua ediniz. Ya Rabbi ben senin günahkar kuluyum. Bana yol göster ya Rabbi. Küçükten büyüğe doğru. Hepsi bütün hacetler. Utanmadan Allah'tan isteyiniz. Asıl veren O'dur. En iyi olan O'dur ki çok dua eder. Çünkü eğer bir cimrinin kapısında cimri birisi olursa, bir dilenci oraya giderek her gün dilerse bir gün o da utanacak. Sonunda Allah-u Teala'dan dileyen ki o da bir misildir, öyle kerimdir ki onun bir örneği yoktur. Ondan neden istemesin? Onun için dilen mutlaka bir gün bulur. Namazın ikinci ismi duadır. Dedi ki ud'uni astajib lakum. Siz bana dua edin, ben duanızı kabul edeceğim. Sonra dedi ki ve izâ sâlaka ibâdî anni fe inni karîb ucibu davata dâe izâ da'âne. Benim kulum benim hakkımda soru sorarsa de ki ben çok yakın. Dua edenin duasını kabul ederim. Beni çağırdığı zaman. Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam bazı kimseler Allah-u Teala zatın konusunda şüphe ederler. Fakat Allah-u Teala der ki benim varlığımın alameti budur ki siz beni çağırın, benden isteyin, ben size cevap vereceğim ve sizi hatırlayacağım. Eğer böyle derseniz Allah derler biz çok dua ediyoruz. Derseniz ki bir dua ediyoruz cevap vermiyor derseniz bakınız siz bir yerde durarak öyle sizden çok uzak olan birisini çağırıyorsunuz. Arada mesafe vardır. İkincisi sizin kulaklarınızdan eksikliktir. Tam olarak duyamıyor sesi. Çağırdığınız uzaktan sizin sesinizi duyarak size cevap verecek. Fakat uzaktan cevap verdiği zaman siz kulaklarınız sığır olduğundan dolayı dinleyemezsiniz. Dedi ki sizin aradaki perdeler ve hicab ve uzaklaşmaya devam ederse siz mutlaka o sesi duyacaksınız. Allah-u Teala yaklaşacaksınız çaba sarf ederek onun sesini duyarsınız. Dedi ki dünya yaratılığından beri bunun delili vardır ki o kendi öz kullarıyla konuşuyordur. Eğer böyle olmasaydı yavaş yavaş bu tamamen yok olurdu. Ki onun varlığı var mı yok mu? Onun için Allah-u Teala'nın varlığının en kuvvetli delil, varoluşunun en kuvvetli delili şudur ki biz onun sesini duyalım. Yahut onu görelim yahut onunla konuşabilelim. Onun bugünkü konuşmak görmek gibidir. Onun yerindedir. Eğer arada bir hicap olursa o zaman biz dinleyemeyiz. Aradaki perde kalkarsa o zaman onun sesini duyacağız. Bu aradaki perdeyi kaldırmak gereklidir. Ve bu dahi Allah-u Teala'nın sözüdür. Her kim ciddi bir şekilde bana gelirse, benim zatımın gerçeğini anlayarak bana ilerlerse, ben dahi ona ilerleyeceğim. Bunu Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dahi buyurdu. Allah-u Teala diyor ki kul bir adım bana geliyor, ben ona 2 adım gidiyorum. İnsan kul yayan gidiyor, ben koşarak gidiyorum ona. Eğer eksiklik varsa bizde vardır. Bize Allah-u Teala doğru bizim gitmemiz lazım. Onun yolunu aramak, onunla mülaki olmak için dahi ancak onun yardımı gereklidir. Biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdiğimizi iddia ediyoruz. Bizim için gereklidir ki Allah-u Teala'ya gitmek için tam çaba sarf edelim.
vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam yalnız bir sözüne amel etmek, cami yapın ki İslami tanınsın, bu yeterli değil. Bunun için fiili çaba dahi gereklidir. Ve daha sonra Allah-u Teala'nın yardımı dahi gereklidir. İnsan çabayla Allah-u Teala'nın yardımını elde ederse ancak o zaman başarıya ulaşacak. Bunu beyan ederek Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor, unutmayınız, biat anında tövbe ettiğiniz zaman bir bereket oluyor. Eğer onunla birlikte dini dünyadan üstün tutma şartı dahi olursa ilerleme oluyor o zaman. Dinimi dünyadan üstün tutam. Biat oldu, bereket oldu. Bu dahi şart olursa ben dinimi dünyadan üstün tutacağım. O zaman dünyada ileri adım atacak. Bunu yapmak sizin elinizde değil. Allah-u Teala'nın yardımı gereklidir. Şiddetli bir şekilde. Allah-u yardımı olmadan olamaz. Allah-u Teala buyurmuştur ki وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا çaba, bizim yolumuza çaba edenler var, sonunda bize ulaşırlar. Nasıl ki bir tohum atılıyorsa ona su verilmezse bereketli olmuyor o. Ona su vermezseniz attığınız tohuma tam bakmazsanız, su vermezseniz bereketsiz kalır o. Hiç yetişmez o. Yetişirse çok zayıf olur. Aksine kendisi dahi fena olur. Aynı şekilde siz dahi bu ikrarı daima hatırınızda tutmazsanız, dinden, dünyadan üstün tutma sözü var ya, onu her gün hatırınızda olmasa ve dua etmezseniz Ya Rabbi bize yardım et, o zaman Allah-u Teala'nın lütfu size nazil olmayacak. Allah-u Teala'nın yardımı olmadan değişiklik mümkün değil. Mümkün değil bu. Allah-u Teala'nın yardımı olmadan değişiklik olsun. Onun için Allah-u Teala'nın lütfunu aramak için dua yapmalıyız. Kötüler, hırsızlar, zaniler daima öyle kalmazlar. Mutlaka bir gün utanırlar. Aynı durum. Her kötülük yapanın durumu aynen böyledir. Bundan ispat ediyor ki Allah-u Teala insanın kalbinde bir iyilik koymuştur. O iyiliği yetiştirmek için Allah-u Teala'nın yardımı gereklidir. Onun için 5 vakit namazda Fatiha suresi okumamız şart kılınmıştır. Emir verdi. İyyâke nâbudu ve iyyâke nestaîn. Yani ibadet sana ediyoruz ve senden yardım diliyoruz. Bunda 2 şeye işaret etti. Yani her iyi işte kuvvetler, tedbirler ve çaba sarf edin. Her iyi iş yapmak için Allah-u Teala'nın verdiği güçler, tedbirler, mümkün olan tedbirler, çaba yapmalıyız. Bu işareti nabudu, ibadete doğru. Çünkü her kim yalnız dua ederse ve çaba sarf etmezse o başarıya ulaşmaz. Yalnız dua ile iş olmuyor. Çaba sarf etmesi lazım. Başarıya ulaşamaz. Nasıl ki çiftçi tohum attıktan sonra çaba sarf etmezse nasıl meyveyi bekleyebilir? Ve bu Allah-u Teala'nın sünnetidir. Eğer tohum attıktan sonra yalnız dua edersek mahrum kalacaklar. Su vermedilerse, ona bakmadılarsa mahrum kalacak. Mesela 2 çiftçi vardır. Birisi çok çaba sarf ediyor. Çaba sarf ediyor. Su veriyor. Bu mutlaka başarıya ulaşacak. Öteki çaba sarf etmez. Yahut az çaba sarf ediyor. Bunun mahsulü daima eksik kalır. Belki gümrüğünü dahi ödeyemez. Daima müflis kalacaktır, fakir. Aynı şekilde dini işlerdir. Onlar da münafıklar, kötüler ve ebdallar ve kutu ve gavs hepsi onlardan çıkarlar. Bütün insanlar birdir. Münafıklar dahi çıkarlar. İşsiz dahi, yaramaz dahi çıkarlar. Fakat aynı kimseler salih, ebdal, kutub olurlar. Gavs dahi onlardandır. Ve Allah-u Teala'nın yanında dereceye ulaşırlar. Ve bazı kimseler
40 sene namaz kılarlar. Fakat ilk gün gibidir. Hiçbir ilerleme yoktur. Ve bir değişiklik olmuyor. 30 oruç ile bir faydaları olmuyor. Ama Ramazan'ın 30 orucunu tuttular, bir fayda elde etmediler. Sonra Ramazan'dan sonra aynı yere geldiler. Birçok kimse derler ki biz çok muttakiyiz. Namaz kılıyoruz uzun zamandır beri. Fakat Allah-u Teala'nın yardımını elde etmiyoruz. Muttakiyiz. Fakat diyor ki Allah-u Teala'nın yardımı bize nasip olmuyor. Sebebi şudur ki bu teklidi ibadet ederler. Zahiri ibadet oluyor. İlerleme düşünceleri olmuyor. Günahları aramıyorlar. Çaba sarf etmiyorlar ki aralım ki benim içinde hangi günahlar vardır. Gerçek tövbeyi talep etmiyorlar. Günahlara dikkat olursa hangi günahları aramalıyız, o zaman gerçek tövbe olacak ve talep edecek. Onun için ilk adımda kalıyorlar onlar. Böyle insanlar hayvanlardan az değil. Hayvanların durumudur onların. İnsan ve hayvan arasında bir fark yok. Bu gibi namazlar Allah-u Teala tarafından helaket getirirler. Kabul olmazlar. İnsanın yüzüne vurulur. Namaz odur ki kendisiyle birlikte ilerleme getirsin. Nasıl bir doktor tedavi altındadır bir hasta. 10 gün kullanıyor ve ondan sonra zarar görüyor. Bugün de sonra fayda elde etmezse o zaman şüphe ediyor ki bu benim mizacıma uygun değil bu ilaç ve bunu değiştirmek lazım. İşte geleneksel ibadet doğru değil. Onu dahi değiştirmek lazım. Çaba sarf etmeliyiz. Niye? Allah-u Teala'nın iddiasıdır. Ben dua kabul ediyorum ve benim dualarım kabul olmuyor. Onun için ibadet odur ki Allah-u Teala'ya yaklaşsın insan. Sonra namaz gerçeğini beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki namaz aslında duadır. Namazın her bir kelime insanın söylediği duadır. Eğer duada kalbi olmazsa o zaman ab içine hazır olsun. Çünkü her kim dua etmezse helakete kendisi yaklaşıyor. Bunun dışında bir şey yoktur. Bir hakimdir. Sık sık sesleniyor. Ben eziyet içinde olanların eziyetini uzaklaştırıyorum. Hakim ilan etti, yönetici. Mecbur olanların eziyet içinde olanların eziyetini uzaklaştırıyorum. Çok merhamet ediyorum. Çaresizlere yardım ediyorum. Fakat adamın birisi zorluk içindedir. Onun yanından geçiyor ve onun sesine aldırış etmiyor. Eziyetini ederek yardım dahi dilemiyor. O zaman helak olmaktan başka ne olacak? Allah-u Teala'nın durumu da aynen böyledir. O her zaman insana rahat vermeye razıdır. Yeter ki ondan birisi istesin. Duanın kabul edilişi için gereklidir ki naferman olmasın. Taş üzerinde taş düşerse o zaman ateş çıkıyor. Bu durum biz kendimizde yaratırsak bizim namazlarımız ve bizim amellerimiz Allah-u Teala'nın rızası için olsun. O zaman Allah-u Teala dahi bizim korkularımızı emniyete dönüştürmeye devam edecek ama bunu daima hatırımızda tutalım. Buraya gelerek biz her ne elde ettiysek Allah-u Teala'nın lütfuyla elde ettik. Ve bunda ilerleme dahi Allah-u Teala'nın lütfuyla olacaktır. Onun için Allah-u Teala'nın ibadetine doğru dikkat edelim. Ve onun kullarının hakkını vermeye dikkat edelim. Onun lütuflarına nail olmak için gereklidir bu. Sizler kendinizi muhasebe edebilirsiniz. Nereye kadar biz namazı ikame etmeye çaba sarf ediyoruz? Nereye kadar biz Allah'tan her birimizin ilişkimiz vardı ya onun için çaba sarf ediyoruz? Nereye kadar dünyanın işleri bizim namazlarımıza mani? Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir buyruğunu gözlerimizin önünde tutmalıyız. Kafirlik ve iman arasındaki fark eden şey namazı terk etmektir.
namaz, kafirlik ve iman arasında fark olacak. Bununla, namaz ile. Namaz terk etti. İşte bu buyruğu bizi sarsmalıdır. Mümin odur ki namazda eksiklik hiç aksatmaz. Yoksa onda ve bir kafirde bir fark ne? Fark yoktur. İmamın arkasında namaz kılanın sevabını dahi demedi ki namaz kılın. İmamın arkasında namaz kılın. Hakkını vererek namaz kılarsa 25 gün kat ve bazı yerlerde 27 kat olduğu beyan edilmiştir. Sevabı. Buna rağmen eğer caiz bir özür arada olmadan buna dikkat etmezsek o zaman bizim ne kadar biz şanssızlığımız vardır. Onun için eğer bir camiler yaptıysak camilerin hakkını vermek gereklidir. İbadetlerimizin seviyesini dahi yükseltmeliyiz. Mal özverisinde de dahi ona dikkat etmeliyiz. Kendimiz iyilik yapalım ve ahlakımızı yükseltmek için ve diğerlerin iyilik yapmalarına telkin etmeliyiz. Buradaki ortamın kötülüklerden uzak durmak ve diğerleri korumaya çalışmak gereklidir. Yoksa bizim biat sözleşmemiz dahi yalnız kelimesel olacaktır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu buyruğunu daima gözümüz önünde tutmalıyız. Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki siz öyle olun ki Allah-u Teala'nın iradeleri sizin iradeleriniz olsun. Onun rızasında rızanız olsun. Sizin kendiniz bir şey olmasın. Her şey onun olsun. Temizliğin anlamı budur ki kalpten ameli ve itikadi muhalefet kaldırılsın ve Allah-u Teala kimse yardım etmez. Kendisi bakmaz ki onun iradesi benim iradem ve onun rızası benim rızamda fenadır. Ona bakmadan yardım etmez. Ben Mesih Maud Aleyhisselam'ın diyor ki aşağı yukarı 400 bin Ahmedi vardı o zaman. 400 binden daha fazla bizim Ahmedi vardır. Ben ondan memnun değilim. Cemaat bu değil ki el üzerinde el koyarak biat ettik. Biat cemaat o zaman adlandırılacak, hakkını kazanacak ki biatin doğru gerçek amel etsin. Gerçekten onlarda temiz bir değişiklik yaratılsın ve onların hayata günahtan uzak olsun. Nefsani hisler ve şeytanından çıkarak Allah-u Teala'nın rızasına mehib yok olsun. Hakkullah ve hakkul ibadet açık bir şekilde eda etsin ve kamil olarak eda etsin. Din için ve dinin inşaatı için onlarda bir çarpılma olsun. Kendi iradelerini ve arzularını fena ederek Allah-u Teala'nın olalım. Allah-u Teala der ki siz sapıksınız. Benim sedat verdiğim dışında siz körsünüz fakat benim nur verdiğim dışında siz ölüsünüz fakat ancak diri olan odur ki ben ona manevi hayatın şerbetini versem. Eğer insanların iç durumları dünyanın önüne konulursa yakındır ki bazı kimseler ötekilere yaklaşmayacaklar. Allah-u Teala settardır ki bizim kötülüklerimizi ayıplıyordur, gizli tutuyordur. Eğer ayıplarımız belli olursa bazı kimselere asla yaklaşmayacaklardır. Allah-u Teala çok büyük settardır. İnsanların ayıplarına başkasına haber vermez. Onun için insanın istemeliyiz ki iyilikte çaba sarf etsin ve her zaman dua etsin. İyi bilin ki cemaatin insanlarda bunun yabancısında eğer bir imtiyaz yoksa o zaman Allah-u Teala birisinin akrabası değil. Biz Ahmedi olduk, biat ettik, bizim de ve diğerlerde bir fark yoksa o zaman hiç kimse Allah'ın akrabası değil. Ne sebeptir ki onlara hürmet versin, saygı versin her bakımdan. Eğer fark yoksa Allah-u Teala akraba değil ki mutlaka bize onur versin ve onları küçük düşürsün. Azab indirsin onlar üzerine. Mesih Maud Aleyhisselam dedi ki İnnama yetekabbalullahu minel muttakin. Muttaki onlardır ki Allah-u Teala'dan korkarak öyle şeyleri terk ederler. Ki Allah-u Teala'nın menşeine aykırı olan şeyleri terk ederler. Dünya ve mafiyayı Allah mukabele hiç sayalım. Bazı kimseler öyle olurlar ki bir kulaktan duyarlar ve ötekinden çıkarırlar. Bunları kalplerine indirmezler. Ne kadar nasihat ederseniz edin. Fakat etkilenmezler.
unutmayınız. Allah-u Teala çok biniyazdır. Çoklukla ve sık sık ızdırab ile dua edilmezse asla perva etmez, aldırış etmez. Bir insanın karısı ya çocuğu hasta olursa, büyük bir sadme olursa bunlar için nasıl ızdırap doğuyor kalbinde. Onun için duada dahi gerçek çırpınma ve ızdırap durum doğmakça o behude iştir. Kabul olmak için ızdırap şarttır. Allah-u Teala dedi ki amman yucibul mustarra izâ da'âhu ve yakşifus su'a. Bir kesin duasını kabul eder. Allah'tan dua ettiği zaman onun eziyetini giderir. Sonra diyor ki Allah-u Teala'nın yardımı ıslah ediyorsanız çocukları, karınızı ve çocuklarınızı ıslah etmeniz lazım. Allah-u Teala yardım eder. Her kim daima iyilikte ileri adım atarlar. Bir yerde durmazlar. Onlardır ki onların ucu hayırlı olur. Bazı kimseleri biz gördük. Onlarda çok büyük zevk olur, rikkat olur ve sonunda dururlar bir yerde. Ve sonunda onların sonucu iyi olmaz. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de bize bu dua öğretti. Asli fi zurriyeti. Benim çocuklarımı, karımı da ıslah et. Kendimizin iyi ve dua için, karı için ve çocuklar için dua etmeliyiz. Çünkü fitneler evlat yüzünden doğarlar. Ve karı yüzünden de doğarlar. Bakınız ilk fitne Hz. Adem Aleyhisselam'a dahi kadın yüzünden geldi. Hz. Musa mukabil Berham'ın imanı yok edildi. O sebebi dahi Tevrat'tan bu belli oluyor ki Belam'ın karısı padişah bazı mücevherler göstererek Belam'e Musa aleyhi beddua etmesi için onu teşvik etti. Bu yüzünden de insan musibetler ve belalar gelir. Onların ıslahı için tam dikkat etmemiz lazım. Onun için de dua etmeliyiz. Allah-u Teala bize güç versin ki biz bu durumlarda kendi durumlarımızda iyi değişiklikler yaratanlar olalım. Namazları eda ederek onları en üstün seviyeye götürenler olalım. Mallarımızı temiz edenler olalım. Ahlakımızı güzelleştiren olalım. İyilikler yapan ve yayan olalım. Kötülüklerden uzak duran olalım. Nesillerimizi dahi onları uzak tutan olalım. Camilerin yapımıyla birlikte İslam'ın gerçek mesajı bu ülkenin vatandaşlarına yayan olalım. Ve tek Allah'ın ibadetini yapan halini getirelim. Bu olamaz. Kendimizde güzel değişiklikler yapmadan olamaz. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. Caminin bazı detaylarını beyan ediyorum. Burada bu yerin adı Mehdiyabad'dır. Nahe'dir bu köyün adı. Bu cami yapılmıştır burada. Bu cemaat küçüktür. Bu saha 1989'da satın alındı. Bunda bir için tarım içindir. Cemaat onu başkasına vermiştir. İhale olarak. Burada önce farm çiftlik vardı. Onu bir misyon olarak kullanma izni çıktı. Sonra büyük salonda cami yapma izni verildi. Vakare amel vasıtasıyla bütün işler yapıldı. Bu 2 katlı binadır. Bir murabbi evi dahi vardır. Önceden yapılmış olan. Sonra 2010 senesinde belediye burada çiftlik yerine biz o ev yapabilirdik. İzin verdi. Evler yapıldı. Cami yapma izni dahi verildi tam olarak. Ve 12
sahadan cemaat kendimizi tuttu, diğerler insanlara satıldı ve elde eden para ya ondan önce belediye bizden bir kısım para yer aldıydı, bizden onun parasını verdi, onunla bu yer satın aldı. 6-7 sene önce, 8 sene önce bunun temelini ben koyduydum. Şimdi bu cami tamamlanıyor bugün ve cami 2 katlıdır. 385 metrekaredir. 285 kişi namaz kılabilir. Üst kısım erkekler için ve alttaki yer kadın için hazırlanmıştır. Abdest ve abdesthaneler dahi vardır. 560 bin euro gerekti. 200 eurodan daha fazla. Buradaki yerel insanlar çanda verdiler. Geri kalan 100 cami fonundan verildi. Allah-u Teala fedallik özveride bulanların mallarına bereket versin ve bu caminin yapımından sonra ibadet hakkını eskisinden daha fazla verenler olsunlar. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر